hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōparau. ʻUa matahiti i teie nei tō te ʻoire nō ʻAru e piʻiraʻa i te feiā tāvere poti, e ʻia faʻaturahia te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, te tumu rave rahi mau tāvere e faʻaapiapi ra, ʻo tā vetahi ïa i ʻore i māuruuru. Hotu ā tau, firi ā uʻi, te iʻoa ïa o teie pupu poritita ʻāpī i haʻamauhia e te ariʻi Alpha, mātauhia ʻoia i roto i te oraraʻa poritita nō te fenua nei, ʻua amo na i te tiʻaraʻa mono peretiteni nō Pōrīnetia e faʻatere hau, i teie mahana ʻo ʻoia te tāpena o tōna vaʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, te ariʻi Alpha, te peretiteni nō te pupu Hotu ā tau, firi ā uʻi, tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Hoa here mā, e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te fare haʻapiʻiraʻa ʻori a Annie Fane, haʻamauhia i te matahiti 95, nō te faʻahanahana i te 30raʻa o tōna matahiti, piti ʻāruʻi ʻoriraʻa i faʻaineinehia mai, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai i te hopeʻaraʻa o teie nei veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa, i ʻAru ē, ʻua matahiti i teie nei tō te ʻoire nō ʻAru e piʻiraʻa i te feiā tāvere poti, e ʻia faʻaturahia i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, rave rahi o rātou e faʻaapiapi ra i teie nau vāhi, tumu parau ïa o tā vetahi mau taʻata i ʻore i māuruuru, inaha ʻua ʻāpī roa teie nau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, ʻo tei ʻāpeʻe-roa-hia atu e tō mātou pāpaʻi veʻa Mere Teato e Thomas Chabrol. ʻAita te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i te tahua tūʻaro Boris Leontieff e navaʻi nei. Noa atu te mau faʻaʻāpīraʻa i ravehia mai e te ʻoire, tē faʻaapiapi nei te taʻata e piti haere roa e toru tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te vaiiho tā rātou tāvere. Faʻataʻa-ʻē-na-hia te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te feiā ravaʻai, te feiā tūʻaro atoʻa. ʻAita rā i ferurihia nō te feiā e tere ʻori haere noa. ʻIa haere mai rātou i roto i teie parking, e ʻapiʻapi roa. E ʻapiʻapi, e haere mai roa mai, e roaʻa hoʻi i te tātāmaʻiraʻa. ʻAita e navaʻi, ʻaita, ʻua naʻinaʻi-roa-hia. Teie nei nā te fare ʻoire hoʻi ʻo tāvana mā hoʻi e ʻimi mai te rāveʻa, e haʻapaʻo atu hiʻohiʻo maitaʻi te hia paʻi vāhi nehenehe e faʻaʻoaʻoa ia tātou pauroa. Nō faʻahoʻi paʻi tāʻu tāvere fare, faʻaea vau PK 6050, e 3 kilomètres. Terā hoʻi nā circulation nā mua. Après, vaiiho tāʻu poti tātahi, ʻaita e tātāhaʻapaʻohia, hoʻi nei mai vau, ʻua ʻī pauroa terā mau teiaha roto. E mea moni terā mau teiaha nō haere tāia. Te rahiraʻa o te taime i te reo o te tāvana, te feiā nō rāpae i te ʻoire nō ʻAru atoʻa i apiapi ai i teie vāhi. E tiʻa i te mau tāvana ʻoire e haʻapaʻo atoʻa i tō rātou pae. ʻAita te hau e topa nei nō Thierry, taʻata e ora nei i ʻAru. ʻIa faʻaineine mai paʻi hōʻē vāhi nō mau feiā e poti tā rātou, nō tuʻu paʻi ia tā rātou tāvere i ʻō. ʻUa hiʻo riʻi mātou e piti vāhi nehenehe e vaiiho, te toeʻa ra. Faʻahoʻi, teie nei, haere faʻahoʻi iti. Te mea pāpū, ʻeiaha e vaiiho te mau faʻautaraʻa poti i te pō. Haere mai te poʻipoʻi, terā e piti mātāmua ʻua fānaʻo ia, te mea rā, ʻia hoʻi atoʻa i te pō. Te fenua pae mouʻa o te tahua tūʻaro nō ʻAru, fenua faʻahoʻihia e te nuʻu i roto i te rima a te ʻoire. Tē ʻōpua nei te ʻoire e patu i te hōʻē vāhi faʻahoturaʻa i te tereraʻa faufaʻa. Tē vai nei te hōʻē ʻōpuaraʻa paturaʻa nō te ʻāpapa i te mau pereʻoʻo i niʻa e piti tahua, e ʻere rā nō te mau tāvere. E mai ʻAru e haere roa tātou i Raʻiātea, nō te faʻahiti i teie ʻōpuaraʻa CET, tei ʻōmua-ʻē-hia nei i te matahiti 13, i teie mahana ʻua haʻapāpūhia mai e tupu iho ā teie ʻōpuaraʻa, e haʻamata te mau paturaʻa i teie mau mahana i muri nei, terā rā tē tāmau noa ra te tāʻatiraʻa Vaiava i tāna ʻaroraʻa nō te pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa. Te mau pūʻohuraʻa a Jessica Doucet. Teie te tahi tāpaʻo e faʻaʻite ē, e tiʻa iho ā te pū CET nō Raʻiātea i faʻaroa Taputapuātea, tāpura haʻamāuʻaraʻa hōʻē mīria hānere mirioni farāne, amuhia i te hau fenua i niʻa i te faito 80%, 20 nā te ʻāmuitahiraʻa nō Havaiʻi. Parau ʻāpī, e peʻapeʻahia nei e te tāʻatiraʻa Vaiava tei pātoʻi na i teie ʻōpuaraʻa. ʻOutou, ʻua haʻavarehia ʻoutou? Te reira mau, te reira mau, te mau faʻanahoraʻa i rohihia mai i mua ia mātou i te tāʻatiraʻa. Terā rā, ʻaita mātou i taui noa aʻe i niʻa i tā mātou nei faʻanahoraʻa, tē faʻahea noa ra mātou i niʻa te mau uiraʻa o tā mātou i ui atu ia rātou, e ʻo tā rātou i ʻore roa e faʻahoʻi mai i mua ia mātou i te mau tau i roaʻa noa mai ia mātou te tahi mau tāuʻaraʻa parau i te reira tāpura ʻohipa, te mea terā tā mātou e ʻinoʻino ra i teie mahana. Nō te mau mero nō te tāʻatiraʻa, ʻaita tō rātou manaʻo i tāuʻahia, mai te māʻimiraʻa i te hōʻē tāpū fenua ʻē atu i teie. Te mea rā tā mātou e hinaʻaro ra, tō mātou iho peretiteni o te faʻatereraʻa te fenua i teie mahana, ʻia nehenehe ʻōna e faʻaroʻo mai, e faʻaroʻo mai te reo o te huiraʻatira i niʻa i te faito, 15,000 rima tūtū o tei pāturu mai ia mātou, nō te pātoʻiraʻa i te ʻōpuaraʻa i ʻō nei faʻaroa nei. ʻUa ferurihia mai te tahi atu rāveʻa nō te monoraʻa i te CET, mai te haʻamouraʻa i te hōʻē vāhi nō te rapaʻauraʻa i te pehu. Teie e ferurihia mai nā fenua Heponi, parau ïa nō te rapaʻauraʻa tā tātou pehu, tāviriraʻa, i oti mai ʻōna mai hōʻē faufaʻa, nehenehe terā faufaʻa e roaʻahia, e hoʻohia mai nā te fenua Tinitō. I ʻō nei rātou, nō te hoʻo mai pauroa te pehu tātou, te tāviri tātou, e hoʻo mai, e ʻāpī mai tātou, ʻaore tātou e pau, e ʻāpī mai tātou. ʻAita te ʻāmuitahiraʻa nō Havaiʻi i pāhono i tā mātou tītauraʻa, e noa atu ē ʻua nuʻu teie ʻōpuaraʻa CET, tē haʻapāpū nei te tāʻatiraʻa Veiava e tāmau ā ʻoia i tāna ʻaroraʻa ʻia faʻaroʻohia mai tō rātou reo. Ei pūʻoiraʻa i teie tumu parau, ʻua haʻapāpū te hau fenua i tōna turu i teie nei ʻōpuaraʻa hunaraʻa pehu i Faʻaroa, teie te manaʻo o Taʻivini Teaʻi, te faʻatere hau nō te ʻohipa faʻaʻapu, e Te Arutai Mareva, uiuihia e Nicolas Pérez, hurihia mai nō tātou e Aroma Teritehau. On a opté, en effet, ʻUa faʻaoti mātou e ʻāpeʻe te kamukamu nō te haʻamauʻa i teie faʻaruʻeraʻa pehu. Teie rā, i roto i te arururaʻa a te mau faʻatere hau e tupu i te hepetoma i muri nei, i Tūmaraʻa, e tuʻuhia teie tāʻatiraʻa Veiava, nā roto i te hōʻē faʻaueraʻa mana, i roto i te tōmite hiʻopoʻa, i te haʻamauraʻa, e te tereraʻa ʻohipa o teie pū faʻaruʻeraʻa pehu. Nō te rohi ʻāmui, ʻia ʻitehia i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia ra. Nō te haʻapāpū ē, ʻua ara mātou i te huru taʻa ʻē te faufaʻa o teie vāhi i Faʻaroa, tōna āru, tōna mau marae. ʻO tā mātou atoʻa ïa e tūtava nei i te pāruru. Nō te nūnaʻa, ʻia tāmau hoʻi te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻia ʻore te āru ʻia viʻiviʻi, ʻia ʻore hoʻi te pape ʻia viʻiviʻi atoʻa na. Le suivi environnemental, la qualité des eaux, soit toujours présent. E i Papeari, teie poʻipoʻi nei ʻua haʻamau ʻo Teariʻi Temoana Alpha i tāna pupu poritita Topahia te iʻoa. Hotu ā tau firi ā uʻi, te fā ʻoia te faʻaineineraʻa i te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi. E tupu i te matahiti 2028, e taʻata ʻitehia ʻo Teariʻi Alpha i roto i te oraraʻa poritita nō te fenua nei, tāvana teie nō Teva i Uta, ʻua riro atoʻa na ei faʻatere hau e ei mono peretiteni atoʻa nō te fenua nei. Teariʻi Temoana Alpha ʻo tā tātou e fāriʻi nei. Teariʻi Temoana, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na tātou, ʻia ora na nā poro e hā o tō tātou fenua. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe, nō roto mai ʻoe i te tāpura huiraʻatira i teie mahana, ʻua haʻamau ʻoe i tā ʻoe pupu, nō te aha? ʻUa paʻepaʻe noa mai vau teie pupu tāpura huiraʻatira, e te tahi atoʻa vau pupu tāʻu i paʻepaʻe mai i roto i tōʻu oraraʻa. ʻAita vau i huru ʻē i te peretiteni, nō te mea ʻua tiʻaturi ʻōna iāʻu 10 matahiti, tāʻu ïa e faʻatura nei iāna i tae roa mai i teie mahana. E roto i te tereraʻa ʻohipa a te tāpura huiraʻatira, ʻaita vau i tāpaʻohia roto i te tōmite faʻatere. Nō reira, ʻaita vau i faʻaruʻe i te pupu, tē tiʻa nei au. Tē tiʻa nei au nō te ʻimi i teie rāveʻa, ʻia hōʻē i niʻa i terā nā e piti ʻōpope, te ʻōpope o te autonomie, te ʻōpope o te faʻataʻa-ʻē-raʻa, hōʻē nā ʻōpope e auhia tātou, te faʻahotu ā tau. I reira tō tātou nūnaʻa e manuia ai, i roto i te parau atoʻa i te firi ā uʻi, faʻahoʻi iāna i niʻa i tōna Atua, faʻahoʻi iāna i niʻa i te ʻāiʻa, faʻahoʻi atoʻa iāna i niʻa i te parau o tōna nūnaʻa. Tōna auraʻa, nō ʻoe i te vāhi maitaʻi ʻia ʻāmui tēnā nā pupu e piti, te autonomie e te tiʻamāraʻa. ʻAita vau haere parau ʻia ʻāmui te mau pupu, tē parau ra vau ē, te hotu ā tau, te rēni terā. Te rēni terā e manuia ai te nūnaʻa, i roto i te faʻaineineraʻa o te tau nō muri. Nō te mea, ʻaita atu ai rāveʻa tō tātou, ʻia hotu ā tau i roto atoʻa i tō tātou parau, i roto atoʻa i tō tātou tiʻaturi e te Atua, ʻo ʻoe te nūnaʻa, fāriu i niʻa i te Atua, roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa, e ʻa ʻimi te rāveʻa, ʻia matara teie mau ʻōpuaraʻa, teie mau maitaʻi nō te nūnaʻa. Teie ïa tā mātou e poro nei. Tāvana, mai te mea e ani te tāpura huiraʻatira iā ʻoe, e tiʻa i niʻa i te tāpura māʻitiraʻa nō teie mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha tā ʻoe e pāhono atu iā rātou? E tae te reira tau i reira e paraparau atu ai, nō te mea teie mahana, tei roto tātou te tau rū. Tē hinaʻaro nei tātou ʻia nuʻu teie vaʻa. E vaʻa tauʻati tō tātou, hōʻē vaʻa tīvira, hōʻē vaʻa nō te faʻaroʻo, ʻia vaʻa te nūnaʻa, ʻia hōʻē te nūnaʻa i niʻa i teie vaʻa. E aha tā tātou e hōroʻa nō te nūnaʻa? Te hotu ā tau. ʻIa tae i te taupororaʻa poritita, nā hea ʻoe i te faʻataʻa i te pupu, tā ʻoe pupu, e i vetahi atu? ʻAita e faʻataʻa ʻē ra, nō te mea hōʻē ā nūnaʻa tātou, hōʻē ā ʻāiʻa tātou. E parau noa ia tātou, teie pupu, ʻaita tāna e tāpaʻo. E teie mahana, ʻaita atoʻa tōna reva. Nō te mea hōʻē noa reva ʻāiʻa tāʻu e ʻite ra, te reva o te hau fenua. E te piti o te reva ʻāiʻa, te reva ia o te mau ʻoire atoʻa. Tāʻu ia e hinaʻaro nei, ʻia hōʻē tātou i niʻa i te parau hotu ā tau, faʻafāriu atoʻa ia tātou i niʻa i te parau a te fenua e piʻi mai ra, i niʻa i tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, roto i teie rahu tā tātou, e tā mātou ʻīrava, parau paʻi tātou, ʻīrava ʻāuri nō te papa ture o teie fenua, o teie pupu, ʻia Atua te Atua, ʻia fenua te fenua, ʻia taʻata te taʻata. Tātou te ao māʻohi, ʻua ʻite tātou te auraʻa o teie parau. Tāvana, nō te aha teie iʻoa Hotu ā tau firi ā uʻi? Roto i te hotu ā tau, tē vai ra te tuhaʻa tā te taʻata e tuʻu mai nō te faʻatupu i te hotu. E ʻere rā nā te taʻata noa e faʻatupu i te hotu, ʻua ʻite atoʻa tātou, tē vai atoʻa ra tā te Atua, e hiʻo noa tātou roto i te parau o te faʻaʻapu. Nā ʻoe, huero noa tā ʻoe e tuʻu atu i roto i te repo, e ʻere rā nā ʻoe e hōroʻa mai te māʻa hotu. Te piti, roto i te parau o te firi ā uʻi, teie ia hōʻēraʻa o te nūnaʻa, i niʻa i tōna arataʻiraʻa, mā te hiʻo atoʻa e vārua atoʻa tōna, ʻia haere tino noa, ʻia haere pūai noa, e tuʻu atoʻa mai te parau o te vārua, e ʻia maitaʻi te vārua, ʻia hoʻi terā mau haʻapiʻiraʻa roto i tā tātou mau tamariʻi, roto i te mau metua. Nā roto paʻi i te haʻamauraʻa i teie pupu, tē tiʻaturi nei ʻoe e ʻāmui mai te tahi mau tiʻa poritita e ʻāpeʻe ia ʻoe? ʻAita vau hiʻo poritita, tē hiʻo nūnaʻa ra vau. Nō te reira, teie poʻipoʻi, ʻua ʻite mai ʻoutou, te mau tiʻa tei ʻāmui, e tei fāriʻi e teie te tōmite faʻatere mātāmua. Nō te mea, parau tātou te tiʻa poritita, tē vai ra hoʻi te mau raʻatira, te mau tāvana. Tē vai atoʻa ra te parau o te nūnaʻa, i roto i te nūnaʻa, tāʻu e hinaʻaro nei e ʻauahaʻati atoʻa mai te reira reo tō te nūnaʻa. Tā mātou ia e paepae mai i teie poʻipoʻi. Tōʻu parau hoa tāvana, ʻua parau vau ia rātou. ʻA faʻaitoito roto i te hororaʻa tāvana, nō te mea ʻaita teie pupu e tuʻu i tōna parau roto i te hororaʻa tāvana. Nō te aha? Roto i tōʻu oraraʻa, ʻaita vau fāriʻi nā te tahi mau tiʻa nō terā ʻoire e terā ʻoire, e haere mai e faʻanaho te parau o tō ʻoe vaʻa mataʻeinaʻa. Tei roto tātou te hororaʻa tāvana, hororaʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, vaiiho nā teie vaʻa mataʻeinaʻa e paraparau, e feruri i tōna parau. Tā mātou ia e faʻatura ra. E māʻitiraʻa tāvana teie e fātata mai nei, hōʻē matahiti, ʻua haʻamata te mau māʻitiraʻa, tē tiʻaturi nei ʻoe e upoʻotiʻa, e manuia mai ʻoe i roto i te mau māʻitiraʻa? ʻAita vau e feruri nō te reira, nō te mea tē faʻaoti ra vau tāʻu tāviniraʻa nō teie puʻe tau, e ʻua feruri mai mātou, e oti, faʻaoti tā mātou ʻohipa, tā mātou i paepae mai, i roto i te tuiau. Nō te mea terā tā mātou faʻanahoraʻa, ʻia tuiau. Tuiau nā ʻoe, tāpeʻa noa mai ʻoe te maitaʻi nō tō ʻoe nūnaʻa. E, māuruuru maitaʻi tāvana i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i teie tāreni e tīaʻi mai ra e ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Terā ia Homa, vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, hiʻo mai tātou i te parau nō te ea i teie poʻipoʻi nei i Punaʻauia, ʻua ruru te hōʻē tōmite ʻohipa mau taote e mau ʻaivānaʻa tei mātutu i niʻa i te tumu parau o te mau rave-ʻino-raʻa e tupu ra i roto i te mau ʻutuāfare, 20 tiʻahapa o rātou tei ʻāmui mai, te fā te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e ʻia iti teie fifi, e hau roa atu te haʻapaʻariraʻa i vetahi mau tino nō te amo i teie tumu parau, inaha tē ʻūʻana noa atu ra i ō tātou nei. Te tahi atoʻa parau nā tātou, matahiti 95, te haʻamauraʻahia te fare haʻapiʻiraʻa ʻori a Annie Fain, e ʻere i te ʻoaʻoa nei nō te tau i orahia mai e teie fare haʻapiʻiraʻa, e tae roa mai ai i teie mahana. Nō te faʻahanahana i te 30raʻa o tōna matahiti, e piti ʻāruʻi ʻoriraʻa i faʻaineinehia mai ʻo te tupu i te 21 e te 22 nō teie ʻāvaʻe nō Māti, mau faʻaineineraʻa ʻo tei ʻāpeʻehia e tō mātou pāpaʻi veʻa, ia Sophie Gebel, tumu parau ra teie tātarahia mai e Juliano Tautu. 30 matahiti e ʻere i te mea naʻinaʻi, tei roto te mau piahi te faʻaineineraʻa, nō te faʻanaho i te tahi taurua taʻa ʻē nō te tāpaʻo roa i teie ʻōroʻa. Là, il va y avoir déjà toute cette section de petits qui sont l'avenir et qui prennent exemple parce qu'ils suivent les grands. E ʻite ʻoe te ananahiraʻa o te mau tamariʻi naʻinaʻi, rātou terā e ʻāpeʻe ra i te feiā paʻari, e te feiā paʻari atoʻa terā e haʻapaʻo maitaʻi ra ia rātou, e tē vai ra terā ʻaitauiraʻa feiā paʻari e te mau tamariʻi naʻinaʻi, e mea nehenehe roa. E i muri mai tē haʻafaufaʻa ra mātou te parau o Charlie Chaplin, ʻo tā mātou i haʻamaitaʻi mai, e teie te maharaʻa o te taime tō mātou haʻutiraʻa. Le temps qui passe à travers tous nos spectacles et voilà. I roto i nā 30 matahiti, rave rahi te mau nātiraʻa o tei tupu, ʻua riro roa teie fare haʻapiʻiraʻa ʻori mai te tahi ʻutuāfare ʻāpī ra nō te feiā ʻori. Inaha, te rahiraʻa o rātou i ʻō nei te haʻapiʻiraʻa i te ʻohipa ʻori, mai iā Poe Nui, tei riro atoʻa i teie mahana i ʻorometua haʻapiʻi. Je donne déjà des cours pour les classes horaires. Tē hōroʻa ra vau te tahi mau haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi e tē turu atoʻa ra vau iā Marion, nō te aha eʻita e nehenehe e ʻori i ʻō nei. I te roaraʻa o te matahiti e tupu te tahi mau fārereiraʻa i te ʻaitauiraʻa, tupu atoʻa te auhoaraʻa, ʻua riro mai te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī e ʻere i te mea ʻōhie e faʻaruʻe. Nō te mea hinaʻaro noa ʻoe e hoʻi mai i ʻō nei, pihaʻi iho iāna. Du coup, au bout d'un moment, c'est compliqué de partir et on n'a qu'une envie, c'est de revenir ici et de reprendre la danse avec elle. Maoti ʻo Annie e tōna metua vahine ʻo Marion i mau mai ai teie fare haʻapiʻiraʻa ʻori, rāua toʻopiti atoʻa, ʻaravihi i teie huru ʻori, e ʻo tā rāua e ʻōpere ra i teie mahana. J'ai dansé pendant une quinzaine d'années. Hau i te 15 matahiti tōʻu ʻoriraʻa, e i muri mai ʻua hinaʻaro vau e ʻōpere i teie ʻite tōʻu. E mea au roa nāʻu ʻia ʻite e tē nuʻu ra te mau piahi. ʻIa manuia teie mau piahi, e tūraʻi au ia rātou e haere i mua, tauturu rahi te ʻori iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa, i te taime ʻoaʻoa, i te taime hepohepo, e hinaʻaro hoʻi vau ʻia ora atoʻa rātou i terā huru mai tāʻu i ora mai. S'épanouissent et qu'elles vivent quelque chose quand ça ne va pas peut-être. Matahiti 95 ra, 80 noa rahiraʻa piahi i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa. I teie rā mahana, 180 piahi. Terā rā, 160 e paʻi mai i te tahua nō te fare Tauhiti Nui, te 21, 22 nō Māti i muri nei, nō te 30raʻa te matahiti nō teie fare haʻapiʻiraʻa ʻori a Annie Fain. Hou tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai i teie pae avatea i Papeʻete ra, rave rahi mau taʻata tei tiʻa atu nō te maharaʻa o te hororaʻa. Topahia te iʻoa Run Frat, fārereiraʻa faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Fraternité Chrétienne, ei faʻaʻīraʻa i te ʻāfata i te moni e roaʻa mai maoti i teie hororaʻa, nō te tautururaʻa ia i te feiā huma, 350 tiʻahapa rahiraʻa taʻata tei horo nō te hōʻē ātearaʻa e 3 kirometera, e faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Pauline Mauʻa, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Fraternité Chrétienne, uiuihia e Thomas Chabrol. E hitu tamariʻi tāmātea ʻāfaʻi i Saint-Brieuc i te matahiti i maʻiri aʻe nei. E teie nā matahiti 2026. ʻAita mātou i ʻite i hea rā e faʻanahohia ai teie Jeux de l'Avenir. E teie noa rā ia mātou, teie nei rā, tē faʻaineine noa nei mātou i tā mātou mau tamariʻi, i roto i te 8 matahiti atu, 18 matahiti. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Mike Leral, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.